Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Comme les douces grappes du vrai cep, le Christ vous a porté, saints apôtres, pour donner à la terre le suc du salut. De l'ivresse des passions, délivrez-moi, sur mon âme faites couler des flots de componction, au temps de ce carême saint, afin que j'obtienne le salut et l'éternelle vie. Méditant sur l'infini trésor de ta compassion et sur la force invincible de ton pouvoir, je me suis réfugié sous ta protection, et dans l'angoisse qui m'étreint, dans le trouble de mes inquiètes pensées, du fond de mon cœur je te crie, viens à mon aide, Vierge Mère de Dieu, toi qui seule prends le monde sous ta protection. En ce temps de grâce, sois-nous favorables, Seigneur, fais saudre les larmes jaillissant de nos cœurs, pour la purification de nos âmes souillées et la croissance de tes saints commandements, pour qu'en jeûnant nous puissions te plaire justement, et qu'à tous il nous soit donné de contempler ta divine passion par les prières de tes saints apôtres. Gloire à toi. Vierge sainte et Mère de Dieu, verse en nos cœurs abondamment, toutes pures, les flots de ta compassion. Accorde-nous le pardon de nos péchés, tu es notre rempart, notre divine protection. Est-ce contre les fleuves, Seigneur, que tu enflammes ta fureur? Est-ce contre la mer que tu soulèves ton ardeur? Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Chassons loin de nous l'ivresse des plaisirs, c'est un poison pour notre âme. Buvons en ce carême à satiété le breuvage de la componction. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Oublie, ô mon âme, le goût des aliments, jouis plutôt de la sainte contemplation pour prendre part au céleste banquet. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Charbons ardents, braises du feu immatériel, embrasez le rebut de mes passions, divins apôtres du Sauveur. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Toi dont le Christ a pris chair, mortifie les passions de mon corps, Vierge sainte, ayant conçu notre Dieu. Le prophète, Seigneur, apprenant ta venue, fut saisi de stupeur, car tu as bien voulu naître d'une vierge et te montrer parmi les hommes. Et il dit, j'ai entendu ta voix, et je suis rempli de crainte. Gloire à ta puissance, Seigneur. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Sainte douzaine des apôtres, Pierre, Paul, Jacques et Jean, André, Barthélemy, Philippe et Thomas, Jacques et Matthieu, Jude et Simon, intercédez auprès du Christ pour qu'il sauve nos âmes. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Ayant jeté dans l'océan de la vie les filets de vos divins enseignements, miraculeusement, en plus des 153 poissons, saints apôtres, vous avez pris mystiquement les nations, comme jadis en Galilée, pour les offrir au Seigneur. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Comme la lumière et les rayons issus du soleil, du Père je glorifie le Fils et l'Esprit, du Fils l'éternelle génération, de l'Esprit Saint la procession, éternelle et divine Trinité, devant qui se prosterne toute la création. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Comme Vierge tu as conçu et Vierge tu es demeurée, conservant la virginité, en enfantant l'homme-Dieu, qui unit les deux natures en lui seul, mystère merveilleux, virginale maternité, qui dépasse l'entendement. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Du monde vous êtes la clarté, comme le Christ vous l'a dit, et du Verbe l'éclat, par votre intercession, saints apôtres, obtenez-nous de parcourir avec ardeur le stade du carême pour adorer la sainte résurrection. Prêtre, bénissez le Seigneur, qui s'est montré dans la fournaise de feu, descendant auprès des enfants des Hébreux, exaltez-le dans tous les siècles. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Expirant sous le poids de mes péchés, je suis déjà une âme morte en cette vie. De moi, ayez merci et compassion, me vivifiant par votre saintes intercessions, disciples du Sauveur qui avez vu notre Dieu. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Environné par les ténèbres du péché, je suis vraiment dans l'enfer et le désespoir, mystique rayon du soleil de justice,
Éclairez-moi, vous qui avez vu notre Dieu. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Pauvre âme, maîtrise tes passions, et tu seras sauvé. L'abstinence des aliments n'est pas un jeûne véritable, si l'on y ajoute l'amendement des péchés. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Le buisson qui devant Moïse brûlait jadis aux vierges préfigurait ta divine maternité, apaise l'ardeur de mes passions, du feu de l'enfer, libère-moi et sauve-moi. Celui que tous les anges glorifient, devant qui tremblent les chérubins et les séraphins, que tout ce qui vit et respire et toute la création le chante, le bénisse et l'exalte dans tous les siècles. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Comme Jacob, les 12 tribus, de toi, ô Christ, est issue une autre douzaine, celle des apôtres saints, en son verbe renaît tout croyant pour te chanter dans les siècles. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Ayant englouti mystiquement, comme en la mer rouge, les phares du pharaon spirituel, jusqu'à la terre de la divine connaissance, saints apôtres, vous avez conduit le peuple de Dieu qui dans les siècles chante le Seigneur. Bénissons le Seigneur, Père, Fils et Saint-Esprit. J'adore l'unique divinité, je chante les trois personnes en Dieu, elles se distinguent par leur aspect sans être séparées ni divisées, puisqu'en trois personnes c'est une seule divinité, le Père, le Fils et l'Esprit Saint. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Issu de ton sein virginal comme de la chambre nuptiale sort un époux, ainsi a brillé le Christ, lumière, pour qui était assis dans les ténèbres, et le soleil de justice a brillé aux vierges pour éclairer le monde entier. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Vous que le Christ a initié et qui siégez auprès de lui, à tout instant le suppliant, pour les pécheurs que nous sommes, obtenez-nous maintenant de vivre ce carême en toute pureté. Moïse sur le mont Sinaï te reconnut dans le buisson, toi qui sans être consumé fis naître de ton sein le feu de la divinité. Daniel te vit comme la montagne inviolée, Isaïe comme le mystique rameau qui a fleuri sur la racine de David. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Saints apôtres, comme les bouches de la fontaine spirituelle d'un cœur pur, vous avez fait sourdre l'eau jaillissante de la vie. Par vos prières, asséchez le torrent de mes péchés, conduisez-moi sur le chemin du salut. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. La tempête d'iniquité tourmente ma pauvre âme. Comme à Pierre, donne-moi la main, que le gouffre du désespoir ne me happe, faisant de moi la proie du monstre dévorant. Mais sur les flots, guide-moi, ô Christ, dans ta grande bonté. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Le cœur des apôtres intercède en ta présence, ô Jésus. Les anges t'implorent, ô Roi de tous. À ton peuple accorde, dans ta grande bonté, la délivrance de tous les maux, l'amendement de notre vie et la grâce d'habiter le royaume avec toi. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. En toi, l'arche de toute sainteté, les lois de la nature sont dépassées. À ta virginité vient se joindre l'enfantement, ô Mère en ton sein virginal. C'est pourquoi je te crie avec foi, tout entier, sanctifie-moi et sauve-moi du pesant fardeau de mes passions. Sans semence, tu as conçu ineffable et ton enfantement, ô Mère inépousée. Virginalement, Dieu s'incarne et renouvelle les lois de la nature, et selon la vraie foi, ô Vierge Mère de Dieu, d'un jeune âge nous te magnifions. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. En ce monde comme incorporel, comme des anges dans la chair, portant le Verbe en votre cœur, vous avez conduit les nations vers l'unique foi du Christ, et la folie des savants rhéteurs, par votre science, vous l'avez montré, apôtres bienheureux. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Pierre, le rocher, le fondement de la foi, et Paul, le héros, le docteur des nations, et vous, fils de Zébédée, avec les autres 8, intercédez auprès du Christ pour que notre carême soit parfait. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit,
Ô Père, qui seul as engendré ton Fils unique Jésus-Christ, unique reflet de la seule lumière et unique Saint-Esprit de notre unique Dieu, qui est vraiment Seigneur et procède du Père, unique et sainte Trinité, sauve-moi qui te confesse comme Dieu. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. La merveille de ton enfantement me frappe d'admiration, ô Vierge Immaculée. Comment as-tu conçu sans semence l'infini? Dis-moi comment tu restes vierge en enfantant. Ô Mère qui dans la foi accueille en toi le surnaturel, implore pour nous ton Fils tout-puissant. Gloire à toi notre Dieu, gloire à toi. Avec la puissance de l'Esprit, vous avez comparu devant les rois et les tyrans, sans craindre nullement le glaive ou le feu, et chassant toute erreur, vous sauvez les mortels comme des stratèges du Seigneur, apôtres bienheureux. Le temps de la pénitence, le combat du carême, nous procure aussi l'éternelle vie, si vers la bienfaisance nous tendons notre main. Pour le salut de l'âme, rien ne vaut le partage avec les pauvres. L'aumône avec le jeûne nous libère de la mort. En elle chérissons le plus riche trésor qui est capable de payer le salut de nos âmes. Le temps de la pénitence, le combat du carême, nous procure aussi l'éternelle vie, si vers la bienfaisance nous tendons notre main. Pour le salut de l'âme, rien ne vaut le partage avec les pauvres. L'aumône avec le jeûne nous libère de la mort. En elle chérissons le plus riche trésor qui est capable de payer le salut de nos âmes. Fièrement vous avez reçu la cuirasse de la foi, pour armure vous avez pris le signe de la croix. Vous vous êtes montrés de valeureux soldats, aux tyrans vous avez résisté noblement. Le mensonge du diable, vous l'avez aboli. Vous avez mérité la couronne des vainqueurs, intercédez auprès du Christ pour le salut de nos âmes. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Sainte Vierge, Mère de Dieu, je me réfugie sous ta protection, dans la certitude d'obtenir le salut. Vierge pure, tu as le pouvoir de venir à mon secours. Sexte. De l'abîme où nous sommes tombés, relève-nous, Seigneur, vers toi ramène nos cœurs éloignés, Dieu ami des hommes qui de la terre réunit les confins. Prochimenonton 6, je cherche le Seigneur, il me répond, et de toutes mes frayeurs me délivre. Je cherche le Seigneur, il me répond, et de toutes mes faveurs me délivre. Je bénirai le Seigneur en tout temps, sa louange sera sans cesse en ma bouche. Je cherche le Seigneur, il me répond, et de toutes mes frayeurs me délivre. Je cherche le Seigneur, il me répond, et de toutes mes faveurs il me délivre. Lecture de la prophétie d'Isaïe. L'année de la mort du roi Ozias, je vis le Seigneur assis sur un trône élevé, et le temple était rempli de sa gloire. Des séraphins se tenaient autour de lui, ayant chacun 6 ailes, 2 pour se couvrir la face, 2 pour se couvrir les pieds, et 2 pour voler. Leur voix se répondait et disait « Saint, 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 le Seigneur Sabaoth, toute la terre est remplie de sa gloire. » À ce cri, les portes tremblèrent sur leurs gonds, et le temple se remplit de fumée. Je dis « Malheur à moi, je suis perdu, car je suis un homme aux lèvres impures. J'habite au sein d'un peuple aux lèvres impures. Et cependant j'ai vu de mes yeux le roi, le Seigneur Sabaoth. Mais l'un des séraphins fut envoyé vers moi. Il tenait en main une braise qu'il avait prise sur l'autel avec une pincette. Il m'en toucha la bouche et dit « Maintenant que ceci a touché tes lèvres, ton péché est enlevé, ta faute est effacée. » J'entendis alors la voix du Seigneur disant « Qui enverrai-je et qui marchera vers ce peuple ?» Je répondis « Me voici, envoie-moi. » Il me dit « Va et dis à ce peuple, tendez l'oreille, mais pour ne pas comprendre, ouvrez les yeux, mais pour ne point voir. Car le cœur de ce peuple est appesanti, ils sont durs d'oreille, ils ont les yeux fermés, de peur que leurs yeux ne voient, que leurs oreilles n'entendent, que leur cœur ne comprenne, qu'ils ne se convertissent et ne soient sauvés. » Je demandai « Jusqu'à quand, Seigneur ?» Il me répondit « Jusqu'à ce que les villes soient dévastées et sans habitants, les maisons sans personne, la campagne déserte, jusqu'à ce que le Seigneur ait chassé les gens et que la solitude soit grande dans le pays. Prochimenonton 6, éveille-toi, Seigneur, lève-toi, pour ma cause, Dieu mon Maître, pour mon droit. Éveille-toi, Seigneur, lève-toi pour ma cause, Dieu mon Maître, pour mon droit. Juge, Seigneur, ceux qui me traitent injustement, combat ceux qui me font la guerre.
Éveille-toi, Seigneur, lève-toi pour ma cause, Dieu mon Maître, pour mon droit. Élève-toi, Seigneur, lève-toi pour ma cause, Dieu mon Maître, pour mon droit. Par les prières de ta très sainte Mère et de tous les saints, Seigneur Jésus-Christ, notre Dieu, aie pitié de nous et sauve-nous. Amen.